Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla beraberim arkadaşlar. Bu benim ilk videom arkadaşlar. Ama çok güzel olacağını tahmin ediyorum şu anda arkadaşlar. Arkadaşlar Dört Kafadar YouTube kanalımız çekiyoruz arkadaşlar. Bazı videolarımız oluyor. Bu bazı sorunlarımız olduğu için bazı videoları yükleyemedik. Yeterli eleman 4 kişiyiz. Ama yeterli malzememiz hani kameradır şeydir olur ya. Onları ileriki bölümlerde göreceksinizdir arkadaşlar. Ben şimdi evdeyim, tek başımayım. Normalde 4 kafa kanalımız 4 kişiyiz. Ben tek çekmek istedim. Tabii ki de 4 kişiyle çekme şansımız tabii ki de olacak. 4 kişiyle çekeceğiz arkadaşlar. 4 kafalar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olun. Bir sorunum olduysa like'a yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar en komik kedi videolarını Konuşan Kediler 3 biliyorsunuzdur zaten. Başladım. Anne hop. Çok merak ettim, ne yemek yaptın, açlıktan öleceğim. Bekle beni, yemek geliyorum sana. Allah. Şuradan da şöyle inelim. Hop. Allah, çantayı koyduğu yere bak herifin. Anam. Lan Mustafa, ne dağınık adamsın lan. Bir kere de topla şu odanı. Ah belim. Hop, çekelim o bir. Arkadaşlar çok güzel videolar var. Dediğim gibi rahat edemedim şöyle arkadaşlar. Dediğim gibi çok rahat videolar var arkadaşlar. Konuşan Kediler. Ben Bilgisayarda. seviyorum. Zaten akşama kadar oyun oynuyorsun. Annen tembihledi beni. Çek elini. Lan oğlum çek elini, vallahi annene söyleyeceğim. Sabiha teyze. Lan ısırırım seni. Şu salatalığı da şuraya koyalım, şu gerizekalı kedi korksun biraz. Koridorda yemek neymiş görsün. Hadi. Yakalayacağım Dursana seni. oğlum, müsaade. Hop. Evet. Ay! Gerizekalı, kafamı kırıyordun. Aha da düştü. Ay Allah Allah. Lan ne yapıyorsun, böyle şaka mı olur lan? Anne, mamamı getirsene. Bu ne lan, yine mi aynı şaka? Arkadaşlar bildiğiniz gibi kediler salatadan korkar. Ama ben evde de kedi besliyorum ama korkmuyor ya. Salatayı her zaman yanına koyuyorum yemek yerken gizlice ama korkmuyor. Nefret ettim aynı şakalardan ha. Ne güzel sarı bir bot. Hop. Ay! Lan delikmiş bu. Ay! Al, suda sabunluymuş, gözüm yandı lan. Allah! Ay! Of, amma susamışım ha. İyi geldi bu havuz. O ne lan? Balık mı o? Hayır, Allah seni. Lan yine mi sen, ruh hastası pislik? Ne kadar tembel bir kedi. İnsan tembelleşti iyice son zamanlarda. Ya gerçekten bugün kendimi bir tuhaf hissediyorum, yani üstümde bir salaklık var ama anlamadım. Allah Allah, bu dedemin resmini niye yere koymuşlar ki acaba? Anne! Dedemin resmi niye yerde? Allah! Tekir, baksana yine arkadaş getirdik oğlum. Aa, Zeynep sen misin? Bu kim lan? Oğlum bu kim oğlum? Robot mudur, zombi midir? Bu ne lan? Gelme lan. Lan gelme. Ulan patladı herif ya. Lan vallahi patladı ya. Öldü mü lan bu? Tövbe tövbe. Lan oğlum, Bobby yine mi yapmadın lan ödevini? Ha? Yine mi yapmadın oğlum? Ne zaman yapacaksın lan bu? Ne tembellik bu, ne zamandır ya? Ha? Öğretmenim vallahi elektrikler kesildi ya. Tabii kesilmiştir. 6 kere 8. Otur lan 0. Otur 0 lan. Terbiyesiz. Şurada saklanalım. Geliyor. Hoppa! Gel bakalım sahip, çorap kontrolü var. Bir koklayalım şu çorapları, nasılmış? Ulan bu ne oğlum? Lan bu ne iğrenç koku lan. Bu çorapları müzeden mi aldın oğlum? Kurbağaya mı bastın lan? Bu ne iğrenç koku. Defol defol. Ey iğrenç. Sar makarayı, çöz makarayı. Çok kakam geldi, hop hop hop. Tuvalet kağıdı bitti, hop hop hop. Hazır. Nişan al. Ateş. Oy anam. Yok olmadı, bu yenmez. Anne, yemek bitti. Vay ana, bana bu ne lan? Ay baba. Sakin ol, köpek gözüne bakacağım. Ben veterinerim. Şimdi Arkadaşlar, kulağına bakayım, kulağına. Sakin ol. Kulağına. Arkadaşlar videonun sonunda kedimi göstereceğim size. Dişi çok güzel bir kedi. Bir şey yok, tamam, sakin oğlum. Biraz kaşınmam lazım tabii. Bikli misin nesin? Ağzına bakayım, aç ağzını, aç lan. Ne aç gözlü kedisin ya. Kendininkini yedin, şimdi benim tabağımı yiyorsun. Tamam artık, yeter. Kay kenara, tamam. Tamam lan, azıcık yedim. Çekil. Azıcık yedim oğlum lan. Ne yapıyorsun oramı buramı, dur.
Anne bu ekmekler ne zaman olacak? Çok acıktım. Bu kim lan? Lan bu kim oğlum? Bu resimdeki tipsiz kim lan? Lan Arkadaşlar kedi mi porsuk mu belli değil. Tipine bak. ben bunu da denedim. Bir ayna tuttum ve çok fena korkuyor Pamuk. Çok fena korkuyor hem de. Görmenizi tavsiye ederim. Lan bana ama bakıyor oğlum bu bir şimdilik şey yapmasın yapamayacağım. ha. Lan ne tipsiz bir kedi ya. Ay anam. Lan ödüm patladı ha. Kaka! Kaka! Nereye gittin ya? Kaka! Ay. Susamışım vallahi kakayı ararken. İyi geldi bu su. Ay. Çok kötü. Neyse yok galiba. Bu ne ya, böcek mi bu ya? Lan ıslak burası ha. Timsah olmasın bu. Timsah lan. Lan timsah bu. Ay, timsah var lan, banyoda timsah var. Arkadaşlar bitti. Konuşan kediler 3'tü. Şimdi konuşan kediler 4'e bakacağız. Arkadaşlar bu serimizden sonra konuşan Lan oğlum kim dikti lan bu ağacı buraya? Nasıl Oğlum desem? daha dün yoktu bu ya. Lan ayağıma battı ha. Ana lan düşüyorum. Tutun beni. Allah. Oha. Bu nedir ya? Hani bu mu benim hediyem altında yani? Yok mu bir şeyler hediye yok mu lan bu almıştır ağacın ama. altında? Ne biçim hediye lan bu? Ne biçim yılbaşı lan bu? Arkadaşlar Bütün yılbaşı bana bak bunu mu aldınız Tayfun oğlum? İplik mi Yılmaz aldınız lan? videoları da İplik mi aldınız çekeceğim. lan yılbaşı İkinci boyunca? videom Bu olarak ne biçim hediye lan? arasında. Vallahi bırakıyorum ben bu işleri ha. Ya bu bizim öğretmen son zamanlarda amma çok ödev göndermeye başladı ya. Oho bu ne ya, Türkçe, bir sürü Türkçe, bunu oku oku bitmez ya. Bu Allah, hayat bilgisi de geldi. Lan matematik de var. Ulan kedi olmak da zor bu devirde ya. İsmail, Nuri koşun oğlum köyden dayım gelmiş lan. Lan dayı senin tipin değişmiş ya bir tuhaf olmuşsun bakayım. Anam! Sahte değil mi? Aynen Kim sahte. ulan benim yemek Ha, yine kasemin salata. içine su doldurmuş anlamadım ki. Anam! Ulan o ne oğlum? Gel bakalım minnoş dişlerimizi fırçalayalım. Oğlum sahip kafayı mı yedin lan sen yürü git. Git kendi takma dişlerini fırçala onu öyle testere gibi. Ana! Oha timsah ne arıyor lan bizim evde? Boncuk hadi bakalım yavrum, banyo Kim zamanı. ne boncuk mu? Boncuk da kim? Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Görüşürüz ben yokum bir süreliğine hoşçakalın. Anne! Babam yine çamaşır makinesine girdi. Baba çıksana oradan. Ha, ne yapıyorsun onun içinde ya? Baba! Dönüp duruyor adam ya Allah Allah. Baba! Şimdi buldum seni aynanın arkasındaki kedi. Bacağım oy. Hey Michael kedinin kaçmasına izin verme. Deniyorum Jack. Hoppa! Ha, rüyanızda yakalarsınız siz beni. Görüşürüz çocuklar. 1, 2, 3, hop! Ana! Uyanam! Salak. Ben bir kedi olarak gördüğünüz gibi 4 bacaklı olmanın avantajlarını yaşıyorum. Arka bacaklarım yorulunca yola patilerimle devam ediyorum. Affedersiniz. Ha, vay! Gel buraya. Ben karate biliyorum benden kaçamazsın. Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım. Seni şimdi tırmık manyağı yapacağım pis kedi. Gel buraya. Şimdi bana bakın kuçular bir köpek bunu asla yapamaz. Hop! Ay! Şşt Tekir. Bugün bilgisayarla oynama sırası bende ha haberin olsun ona göre. Saçmalama oğlum sıra bende bugün ya. Oy. Oy. Hoppa Allah. Ahmetcan tut oğlum şu kapıyı da şuradaki lambayı tamir edeyim. Ahmetcan kapı. Oğlum kapıyı tutsana lan. Lan kapıyı tutsana lan. Oğlum aç. Hı? Lan yine mi lan? Oy. Bu ne lan? Lan gelme. Ay, bu ne ya? Anne evde şey var. Sincap var. Sincap değil, tavşan var. Tilki. Neydi bunun adı ya? Dur ben bunu hatırlıyorum bir yerden ya. Dur şöyle bir yakından bakayım. Lan gelme yaklaşma. Oy, fare lan bu. Oy, fare lan bu iğrenç. İğrenç. Tamam fare en iyisi sen beni görmedin ben seni görmedim. Görüşürüz. Ben en son bu küvete girdiğimde bir şey olduydu ama hatırlamıyorum. Bir timsah mı vardı, bir şey vardı burada. Allah yine kaydım lan, beni çıkarın beni buradan, çıkarın beni buradan, timsah var burada, çıkarın beni buradan, Allah. Evet arkadaşlar. Evet şimdi kedimi bulabilirsem çok sevineceğim. Yok çünkü kedimi size göstereceğim arkadaşlar.
Burada arkadaşlar Pamuk. Arkadaşlar kedimin ismi Pamuk. Çok güzel bir kedi. Dişi. Şöyle göstereyim. Bekle. Yastığın altına girmiş salak. Hoppa. Bakın arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Buraya işte kucağım. 1 yaşında arkadaşlar. Çok seviyorum çünkü ben bunu. Allah pata atma. Pata atma. Merhaba de. Hadi abone olun de. Abone olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çok fazla sevmiyor kucağı. O yüzden. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bir yanlışım olduysa abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yanlışım olduysa tabii ki de yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.